Nkosi yami ulikhaya wena kuthi isizukulwana ngesizukulwana. Ungekadala umhlaba nazo elimiweyo. Kwangonaphakade kude kube kunaphakade. Wena unguThixo. Uyambuyisela umuntu elithulweni uthi buyani bonyana babantu. Kokuba iwaka leminyaka emehlweni akho linjengemini yezolo xa igqithile, linjengomlindo ebusuku. Yamenywa ke mawethu kweli lixa inkampani yakwaTokota Communications ukuba nizolela ukufundwa kwamaqabantshintshi ngobomi bakho ngasekhoyo. uNomangesi Priscilla Zothe. Ngengomhla wesithoba kwinyanga yoMnga kunyaka ka-1963, mhla uNomangesi Priscilla Zothe walela mayo ilanga. Usisizalo sikayise umfo wasemakhumeni ogama lingukholisile Alfred Nontshinga, nonina intombi yasemaqocweni ogama lingudideka Cuba. Yona ingaba yakhe yawela kumhlaba wase-Dispatch waze wayokukhulela eTinarha. Uyile esikolweni eqala imfundo yamabanga aphansi esikolo eNhlemeza Primary. Ephumeni kwakhapho uye wayokufunda eStephen Nkomo Higher Primary. Uqalile ukuxelengela inyama esebenza e-SAA, ukanti uphangele naseBay 2 eNdayi. Kakade athi amaXhosa ingcwaba lentombi lisemzini. Wabonwa ke lisoka laseMantakwendeni mfo gama linguJeffrey Zothe. Babhambathisa besenza izifungo zikaSide esahlulwe kukufa. Bezimanya ngeqhina lomtshato. Umtshato lowo balizwa kuwo ngabantwana abathathu. Walile ngomhla wesibini kwinyanga yeThupha kulo nyaka umiyo. uNomangesi Priscilla Zothe umphefumulo wakhe wohlukana nenyama. Latshone nini ilanga. Yavalwa incwadi ngobomi bakhe ezantsi emhlabeni ngexa esutywa kukufa emva kwembulo yexeshana. Ushiya ke ngasemva umyeni wakhe, abantwana bakhe ababini, odade wabo nabazukulwana bakhe. Mkhululeni ke Mantakwende nani Makhuma ayokuphumla kwikhaya lakhe lokugqibela. Kobokunene umzamo omhle uzamile. Uqatso ulufezile. Ukholo ulugcinile kwade kwasekupheleni. Kungoku nje ulindelwe sisithaba sobomi. Ufihleni ke lo mzimba unokonakala. Ninethemba nenqiniseko yokokuba ngenye imini uyovuka ungenakonakala. Ngoku wombetha imbonakalo yoyolo nobuqaqala.